Цыппӕрдӕсӕм кафизмӕ Псалтирӕй. Скувӕм Хуыцаумӕ. Фыды ӕмӕ Фырты ӕмӕ Сыгъдӕг Уды номыл. Аммен. Хуыцау, хӕрзгӕнӕг у мӕнӕн, тӕригъӕдджынӕн. Хицау, Йесо Чырысти, Хуыцауы Фырт, дӕ сыгъдӕг Мады ӕмӕ ӕппӕт сыгъдӕджыты куывдтӕй нын тӕригъӕд бакӕн. Аммен. Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау, табу дӕуӕн! Уӕларвон паддзах, рӕвдауӕг, ӕцӕгдзинады уд, алы ран уӕвӕг ӕмӕ ӕппӕтдзӕггӕнӕг, хӕрзты хӕзнадон ӕмӕ царддӕттӕг, ӕрцу ӕмӕ нӕ мидӕг ӕрцӕр ӕмӕ нӕ ссыгъдӕг кӕ алы ӕвзӕрдзинадӕй, ӕмӕ нын фервӕзын кӕн нӕ удты, хорзгӕнӕг, сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн, Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Иуыл сыгъдӕг ӕртӕиууон, тӕригъӕд нын бакӕн. Хицау, сыгъдӕг кӕн нӕ тӕригъӕдтӕ, барджын, ныппар нын не нӕгъдаудзинӕдтӕ. Сыгъдӕг басгар ӕмӕ нын сдзӕбӕх кӕ не нӕфӕразондзинӕдтӕ дӕ номы тыххӕй. Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Мах Фыд, кӕцы дӕ уӕлӕрвты, сыгъдӕг уӕд дӕ ном, ӕрцӕуӕд дӕ паддзахад, дӕ бар уӕд, уӕларв куыд у зӕххыл дӕр афтӕ. Нӕ уыныны дзул ратт махӕн абон, ӕмӕ нын ныппар нӕ хӕстӕ, мах нӕ хӕсджынтӕн куыд барӕм, афтӕ. Ӕмӕ нӕ ма бакӕн фыдӕвзарӕны, фӕлӕ нӕ фервӕзын кӕн фыдбылызӕй. Цыппӕрдӕсӕм кафизмӕ Псалтырь. О Дунедарӕг, фехъус мӕ куывд, Фехъусӕд дӕ мӕ ххуысагур мӕ дзыназын, Ма аздӕх де ргом мӕнӕй мӕ хъыджы заман. Мӕ дзыназыны бон мӕ фехъус, рӕвдздӕр мын дзуапп ратт. Фӕздӕгау фӕивгъуыйынц мӕ бонтӕ, Ӕхсидавау судзынц ме стджытӕ, Мӕ зӕрдӕ бахус, кӕрдӕгау баруад. Мӕ къӕбӕр бахӕрын дӕр мӕ ферох вӕййы. Мӕ фырхъӕрзынӕй ме стджытӕ мӕ царбыл бандӕгъдысты. Ӕз дӕн ӕдзӕрӕг ран иунӕг сидахъау, хъӕлдзӕгты цӕрӕг уыгау. Хуыссӕг мыл нал хӕцы, уӕлхӕдзарыл иунӕгӕй бадӕг маргъау сдӕн. Сӕумӕйӕ изӕрмӕ мӕстӕй марынц мӕн ме знӕгтӕ. Чи мӕ лгъиты, уыдон мӕ ном хӕссынц фидиссӕн. Дзулау хӕрын ӕртхутӕг, дон нуазын мӕ цӕссыгимӕ, мӕ судзгӕ масты тыххӕй мӕнмӕ. Уымӕн ӕмӕ сбӕрзонд кодтай мӕн, стӕй мӕ иуварс аппӕрстай. Мӕ царды бонтӕ ивгъуыйынц изӕры аууонау, кӕрдӕгау баруадтӕн. Ды та, Дунедарӕг, ӕнустӕм цӕрыс, дӕ ном фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ды рацӕудзынӕ, батӕригъӕд кӕндзынӕ Сионӕн, уымӕн ӕмӕ ӕрцыд уымӕн хорзӕх ракӕныны афон. Ӕрцыди уыцы афон. Дӕ цагъартӕ йын уарзынц йӕ дуртӕ дӕр, сӕ мӕт суанг йӕ рыгыл дӕр. Адӕмтӕ тӕрсдзысты Дунедарӕджы номӕй, ӕппӕт зӕххон паддзӕхтӕ йӕ кадӕй. Уымӕн ӕмӕ Дунедарӕг ногӕй самайдзӕн Сионы ӕмӕ йын фӕзындзӕн йӕ кады. Йӕ хъус ӕрдардзӕн мӕгуырты куывдтӕм, сӕ куывдыл натигъ кӕндзӕни йӕхи. Уадз ын ныффыстӕуӕд ног фӕлтӕртӕн, ӕмӕ стауой Дунедарӕджы зӕххыл ма чи райгуырдзӕн, уыдон. Уымӕн ӕмӕ Дунедарӕг ӕркӕсы йӕ сыгъдӕг бӕрзӕндӕй, уӕлӕрвтӕй йӕ цӕст дары зӕхмӕ. Ӕмӕ фехъусдзӕн ахӕстыты хъӕрзын ӕмӕ ссӕрибар кӕндзӕни, мӕлӕтмӕ лӕвӕрд чи у, уыдон. Цӕмӕй Сионыл хъусын кӕной Дунедарӕджы кадджын ном, стауой йӕ Иерусалимы, адӕм куы рымбырд уой иумӕ, паддзӕхтӕ Дунедарӕгӕн лӕггад кӕнынмӕ, уӕд. Мӕ цардвӕндагыл мын басаста мӕ хъару, фӕцыбыр кодта мӕ бонтӕ. Ӕз загътон: «Мӕ Хуыцау, мӕ бонтӕ мын ӕмбисыл ма аскъуын. Азтӕ дӕ барст фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Райдианы ӕрывӕрдтай зӕхх ӕмӕ арф дӕ къухты сконд. Уыдон аивгъуыйдзысты, ды та уыдзынӕ мыггагмӕ. Алӕзӕрддзысты пӕлӕзау, дарӕсау сӕ раивдзынӕ ӕмӕ нал уыдзысты. Ды та ӕнустӕм дӕр уый дӕ, дӕ азтӕм кӕрон нӕй. Дӕ цагъарты хъӕбултӕ цӕрдзысты ӕмӕ цӕрдзысты, сӕ байзӕддӕгтӕ ӕдзух уыдзысты дӕ цӕсгомы раз. Стау мӕ уд Хуыцауы, ӕппӕт мӕ мид-зӕрдӕ йӕ сыгъдӕг ном. Стау мӕ уд Хуыцауы, ма йын рох кӕн йӕ бирӕ хӕрзтӕ. Уый бары ме ппӕт азымтӕ, дзӕбӕх кӕны ме ппӕт низтӕ. Ирвӕзын мӕ кӕны ингӕнӕй, кады худау мын сты йӕ уарзт ӕмӕ йӕ рӕвдыд. Ӕфсады мӕ хӕрзтӕй мӕ зӕрдӕйы фӕндиаг, сног мын кӕны ме взонгад, свӕййын цӕргӕсау. Хуыцауӕй цӕуы рӕстдзинад, йӕ тӕрхон ӕппӕт ӕфхӕрдтыты бахизынӕн. Моисейӕн раргом кодта йӕ фӕндӕгтӕ, Израилы фырттӕн йӕ хъуыддӕгтӕ. Фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ хатыргӕнӕг у Дунедарӕг, бирӕ быхсы, ӕнӕкӕрон у йӕ уарзт. Ӕдзух тызмӕг нӕ кӕны, йӕ маст мыггагмӕ нӕ ахӕссы. Нӕ тӕригъӕдтӕм гӕсгӕ нын нӕ ракодта, нӕ азтӕм гӕсгӕ нын нӕ бафыста. Уымӕн ӕмӕ арф зӕххӕй цӕйбӕрц бӕрзонддӕр у, уыйбӕрц стыр у йӕ уарзт. Чи дзы тӕрсы, уыдонмӕ. Скӕсӕн ныгъуылынӕй куыд дард у, афтӕ махӕй адард кодта нӕ фыдракӕндтӕ. Фыд йӕ хъӕбултыл куыд ауды, афтӕ Дунедарӕг ауды, чи дзы тӕрсы, уыдоныл. Уымӕн ӕмӕ зоны не сконд, сыджыт кӕй стӕм, уый дзы нӕ ферох. Адӕймаджы цард у кӕрдӕджы фӕзындау, быдираг дидинӕгау бирӕ нӕ ахӕссы. Радымы йыл дымгӕ ӕмӕ цыдӕр ӕрбавӕййы, ӕмӕ кӕм уыди, уыцы бынат ничиуал ӕрымысдзӕн. Фӕлӕ Дунедарӕджы хорзӕх мыггагӕй-мыггагмӕ у, чи дзы тӕрсы, уыдонмӕ, ӕмӕ йӕ рӕстад сӕ байзӕддӕгтӕм, йӕ фидыд ын чи нӕ халы, йӕ фӕдзӕхстытӕ йӕ зӕрдыл чи дары ӕмӕ сӕ чи ӕххӕст кӕны, уыдонмӕ. Хуыцау уӕлӕрвты ӕрывӕрдта йӕ паддзахы бадӕн ӕмӕ паддзахиуӕг кӕны ӕппӕтӕн. Стаут Хуыцауы йӕ хъомысджын зӕдтӕ, йӕ дзырд ӕххӕстгӕнджытӕ, йӕ ныхасӕн коммӕгӕстӕ. Стаут Хуыцауы йе ппӕт уӕларвон ӕфсӕдтӕ. Йӕ фӕндон ын чи ӕххӕст кӕны, йӕ уыцы лӕггадгӕнджытӕ. Стаут Хуыцауы йе ппӕт скондтӕ, йӕ паддзахы ӕппӕт бынӕтты. Стау мӕ уд Хуыцауы. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, мӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Стау мӕ уд Хуыцауы, о Дунедарӕг мӕ Хуыцау, куыд диссаджы бӕрзонд у дӕ ном! Ды фӕлыст дӕ кад ӕмӕ намысӕй, рухсӕй дӕхи сфӕлыстай дарӕсау, арф айтыгътай цатырау. Дӕ уӕларвон галуан ӕрывӕрдтай дӕтты сӕрмӕ, ӕврӕгътӕй саразыс дӕхицӕн уӕрдон, цӕуыс дымгӕйы базыртыл. Дымгӕтӕй дӕхицӕн кӕныс фидиуджытӕ, пиллон артӕй дӕ кусджытӕ. Зӕхх ӕрывӕрдтай фидар бындурыл, нӕ фӕцуддзӕн ӕнусӕй-ӕнустӕм. Хъӕццулау айтыдтай дӕттӕ, уыдон хӕхтӕ дӕр бамбӕрстой. Дӕ барджын ныхасӕй згъорынц, дӕ ӕрвнӕрды хъӕлӕсӕй лидзынц дӕттӕ. Схӕццӕ вӕййынц хӕхтӕм, рацӕуынц дӕлвӕзтӕм, ды сын цы бынат раттыс, уырдӕм. Донӕн ӕрывӕрдтай арӕн ӕмӕ йын уыцы арӕны сӕрты рахизӕн нӕй ӕмӕ нал раздӕхдзӕн ногӕй зӕххы фӕдӕлдон кӕнынмӕ. Донгуырӕнтӕ ӕрвитыс ӕдгуытӕм, кӕлынц хӕхты хсӕнты, ӕфсадынц ӕппӕт быдираг сырдты. Суанг хъӕддаг хӕрджытӕ дӕр суадзынц сӕ дойны. Донбылтыл цӕрынц уӕларвон мӕргътӕ, сыфтӕрты хсӕнӕй райхъуысы сӕ зарӕг. Бӕрзӕндтӕй ды бафсӕдыс сӕ дойны хӕхтӕн. Де сконд дыргътӕй бафсадыс зӕхх, фосӕн ӕрзайын кӕныс кӕрдӕг, халсартӕ адӕймаджы пайдайӕн, цӕмӕй зӕххӕн йӕхицӕй радтай хойраг. Адӕймаджы зӕрдӕ хъӕлдзӕггӕнӕг сӕн, йӕ цӕсгом кӕм ӕрттивы, уыцы зети, адӕймагӕн тыхтӕттӕг дзул. Доныфсӕст сты Дунедарӕджы бӕлӕстӕ, йӕхӕдӕг кӕй ныссагъта, уыцы ливайнаг нӕзытӕ. Мӕргътӕ сыл сбийынц ахстӕттӕ. Заз бӕлӕсты кӕсагласы цӕрӕнбынат. Бӕрзонд хӕхтӕ сычъитӕн, айнӕг къӕдзӕхтӕ тӕрхъустӕн ӕмбӕхсӕн. Рӕстӕг зонынӕн ды сфӕлдыстай мӕй, хур зоны йӕ аныгъуылӕн. Ды айтындзыс талынг, ӕрлӕууы ӕхсӕв ӕмӕ хъӕддаг сырдтӕн тезгъойы афон. Ӕрыгон домбӕйттӕ богъгӕнгӕ агурынц сӕ амӕттӕгты, Хуыцауы курынц сӕ хӕринаг. Хур куы скӕсы, уӕд аздӕхынц ӕмӕ схуыссынц сӕ хуыккӕмтты. Рацӕуы адӕймаг дӕр йӕ куыст кӕнынмӕ ӕмӕ фӕархайы суанг изӕрмӕ. Куыд ӕнӕнымӕц сты дӕ хъуыддӕгтӕ, Дунедарӕг! Ӕппӕт дӕр сфӕлдыстай дӕ уӕлзондӕй. Зӕхх дзаг у де скондӕй. Уый дын стыр ӕмӕ уӕрӕх денджыз. Ӕмызмӕлд дзы кӕнынц хиуджытӕ, стыр ӕмӕ чысыл цӕрӕгойтӕ, нымӕц сын нӕй. Ленк дзы кӕнынц наутӕ, хъылдымтӕ дзы кӕны, ды кӕй сфӕлдыстай, уыцы кӕфхъуындар. Уыдон иуылдӕр дӕумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй сын радтай хӕринаг йӕ афоныл. Ды сын дӕттыс, ӕмӕ уыдон хӕрынц. Байгом кӕныс дӕ арм, ӕмӕ бафсӕдынц дӕ бӕркадӕй. Де ргом сӕ аздӕхыс ӕмӕ стыхсынц, сӕ улӕфт сын байсыс ӕмӕ амӕлынц, аздӕхынц сыджытмӕ. Дӕ уд куы рарвитыс, уӕд сывзӕрынц ӕмӕ сног кӕныс зӕххы уӕлцъар. Кад уӕд Дунедарӕгӕн мыггагмӕ, цин кӕнӕд Дунедарӕг йӕ хъуыддӕгтыл. Уый ӕркӕсы зӕхмӕ, ӕмӕ зӕхх баризы, андзӕвы хӕхтыл, сӕ фӕздӕг скӕлы. Зардзынӕн Дунедарӕгӕн мӕ цӕргӕбонты, цалынмӕ удыгас дӕн, уӕдмӕ зардзынӕн мӕ Хуыцауы кадӕн. Уадз, ӕмӕ йын ӕхцон уой мӕ хъуыдытӕ дӕр. Мӕ цин Дунедарӕгыл уыдзӕни. Уӕд зӕххыл ӕрцӕуӕд кӕрон тӕригъӕдджынтӕн, фыдлӕгтӕн сӕ кой дӕр мауал уӕд. Стау мӕ уд Хуыцауы! Аллилуйя! Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Стаут Дунедарӕджы, арут ын йӕ ном, адӕмтӕн хъусын кӕнут йӕ хъуыддӕгтӕ, зарут ын, зарут йӕ кадӕн, радзурут йе ппӕт диссӕгты тыххӕй, ӕппӕлут йӕ сыгъдӕг номӕй, райынц сӕ зӕрдӕтӕ, Дунедарӕджы чи агуры, уыдонӕн. Агурут Дунедарӕджы, агурут ын йӕ хъомыс, иудадзыг агурут йӕ цӕсгом. Ӕрымысут, кӕй сарӕзта уыцы диссӕгтӕ, йӕ нысӕнттӕ ӕмӕ йӕ рахӕсгӕ тӕрхонтӕ. О, йӕ цагъар Авраамы байзӕддӕгтӕ, йе взӕрстытӕ, Иаковы хъӕбултӕ! Уый нӕ Дунедарӕг Хуыцау у, ӕппӕт зӕххыл йӕ тӕрхонтӕ. Мыггагмӕ йӕ зӕрдыл дары йӕ фидыд, мингай фӕлтӕртӕн цы ныхас бафӕдзӕхста, уый. Сарӕзта фидыд Авраамимӕ, расомы кодта Исаакӕн. Иаковӕн ӕй ӕгъдауӕн радта уыцы ӕнусон фидыд Израилӕн, зӕгъгӕ, Ханааны зӕхх дӕуӕн ратдзынӕн, уый уыдзӕн уӕ исбоны хай фыдӕй-фыртмӕ. Уӕдмӕ сӕ нымӕц чысыл уыди, тынг чысыл, уӕдмӕ уыцы зӕххыл ӕрцӕугӕттӕ уыдысты. ӕмӕ цыдысты иу адӕмӕй иннӕ адӕммӕ, иу паддзахӕй иннӕмӕ. Дунедарӕг никӕмӕн лӕвӕрдта сӕ хъыджы бацӕуыны бар. Паддзӕхтӕн карзӕй бафӕдзӕхста: «Ме взӕрстытӕм ма фӕцагайут, мӕ пехуымпартӕн мацы фыд ракӕнут». Ӕмӕ зӕххыл ӕруагъта стонг рӕстӕг, иу ӕфсир дӕр нар ныууагъта. Сӕ разӕй сын арвыста лӕг. Иосиф уӕйгонд ӕрцыд цагъарау. Йӕ къӕхтӕ йын ӕрбалхъывтой хъадамантӕй, ӕрбалвыстой йӕ ӕфсӕнрӕхыстӕй. Цалынмӕ Хуыцауы ныхас сыххӕст уа, уӕдмӕ Дунедарӕджы ныхас ӕй бафӕлвӕрдта, паддзах ӕм арвыста ӕмӕ йӕ суӕгъд кодта. Рауагъта йӕ ахӕстонӕй адӕмты сӕргълӕууӕг ӕмӕ йӕ сӕвӕрдта йӕ хӕдзарӕн уынаффӕгӕнӕгӕй, йе ппӕт исбонӕн сӕргълӕууӕгӕй, цӕмӕй йӕхи фӕндонӕй уынаффӕ кӕна ӕлдӕрттӕн, адӕмы хистӕртӕн амона зонд. Уӕд Израил ӕрцыди Мысырмӕ, Иаков ӕрцарди Хамы зӕххыл, ӕмӕ Хуыцау тынг сбирӕ кодта йӕ адӕмы, скодта сӕ бирӕ тыхджындӕр се знӕгтӕй. Уыдон зӕрдӕтӕ ӕруагъта фыдӕх йӕ адӕммӕ ӕмӕ сусӕгвӕнд скодтой йӕ цагъарты ныхмӕ. Арвыста йӕ цагъар Моисейы ӕмӕ йе взӕрст Аароны. Уыдон уым Хуыцауы ныхасмӕ гӕсгӕ равдыстой йӕ нысӕнттӕ. Хамы зӕххы скодтой диссӕгтӕ. Хуыцау рарвыста талынг, ӕмӕ зӕхх аныгъуылд талынджы, йӕ ныхасы ныхмӕ ӕрлӕууын никӕй бон уыди. Сӕ дон сын фестын кодта туг, сӕ кӕсӕгтӕ сын ныццагъта. Сӕ зӕхх ӕмызмӕлд скодта галхӕфсытӕй, суанг паддзахы уаты онг. Хуыцау загъта, ӕмӕ ӕрбатахт уырынгонты ӕвзӕн, се ппӕт бӕстӕ дзаг уыди къогъотӕй. Къӕвдайы бӕсты сыл рауагъта их, ӕрттивгӕ цӕхӕр сӕ зӕхмӕ. Ныддарӕс ын кодта сӕ сӕнӕфсирдӕттӕ ӕмӕ легъи бӕлӕстӕ. Ӕппӕт зӕххыл фесӕфта бӕлӕстӕ. Хуыцау загъта, ӕмӕ ӕртахтысты мӕтыхтӕ ӕмӕ къуыдыркӕлмытӕ. Нымӕц сын нӕ уыд, ӕмӕ сын сӕ быдырты кӕрдӕг быныл бахордтой, бахордтой сын сӕ зӕххы тыллӕг. Хуыцау фӕзагъта бӕстӕйы ӕппӕт хистӕр фыртты, сӕ адӕмы ӕмӕ фосы алы нӕлдых фыццаггуырдты. Ӕмӕ израилӕгты ракодта ӕвзист ӕмӕ сызгъӕринимӕ, 12 хӕдзарвӕндагӕй ничи фӕцудыдта. Мысырӕн ӕхсызгон уыди сӕ рацыд, уымӕн ӕмӕ сӕ израилӕгтӕй тас бацыди. Хуыцау сын ӕмбӕрзӕнӕн айтыгъта ӕврагъ ӕмӕ судзгӕ цӕджындз ӕхсӕвы рухс кӕнынмӕ. Куырдтой дзы, ӕмӕ сын рарвыста уӕрццытӕ, ӕфсӕста сӕ уӕларвон дзулӕй. Къӕдзӕх сын фегом кодта, ӕмӕ рацыдысты дӕттӕ, цӕугӕдӕттау ракалдысты хус быдырты. Уымӕн, ӕмӕ дзы нӕ ферох йӕ сыгъдӕг зӕрдӕвӕрд Авраамӕн, йӕ цагъарӕн. Ӕмӕ ракодта йӕ адӕмы хъӕлдзӕгӕй. Йе взӕрстыты райгӕйӕ радта сын адӕмты зӕххытӕ. Ӕндӕр адӕмы фӕллой сын баззади бынтӕн, цӕмӕй цӕрой Хуыцауы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, ӕххӕст кӕной йӕ фӕдзӕхстытӕ. Аллилуйя! Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагмӕ, мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Иуыл сыгъдӕг ӕртӕиууон тӕригъӕд нын бакӕн, Хицау, сыгъдӕг кӕнӕ тӕригъӕдтӕ. Барджын, ныппар нын не нӕгъдаудзинӕдтӕ. Сыгъдӕг басгар ӕмӕ нын сдзӕбӕх кӕн не нӕфӕразондзинӕдтӕ дӕ номы тыххӕй. Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Мах Фыд, кӕцы дӕ уӕлӕрвты, сыгъдӕг уӕд дӕ ном, ӕрцӕуӕд дӕ паддзахад. Дӕ бар уӕд, уӕларв куыд у зӕххыл дӕр афтӕ. Нӕ уоныны дзул ратт махӕн абон, ӕмӕ нын ныббар нӕ хӕстӕ, мах нӕ хӕсджынтӕн куыд барӕм, афтӕ. Ӕмӕ нӕ ма бакӕн фыдӕвзарӕны, фӕлӕ нӕ фервӕзын кӕн фыдбылызӕй.